Zia khuasak pan ma in ah khangto, nu le pa khut sung pan ma in ah khangto in ah sang kikahsak a, zia khuasung pan in ah tan 4 hong zawh ciang na thuk lai tan 6 tan 7 dong hong sin hi. Tan 6 sin a, tan 7 le tan 8 sia thuk lai pan in ah a U Dim Siamah Limkhai a, a piang ciang a 1992 kum khawng ciang na tan 7 le tan 8 a U Dim kung pan na kum 4 hong sin hi. Ang nuntakna haksa mahmah hi ciang na nute, nu tawh kop in ah kalsuan a khah bel ciang na a U Niam Khai kung pan in ah sangpa tu in ah kipan phot hi ka le, nuntakna haksa sa hi kom le, haksatna man in ah nu hu za tong cia in pan in ah nu nasep hu in lingmaw cing in saipiu uatana pa mahmah hi bang mah in lingmaw pe, lingmaw cing in ah nu nasep hu in ah hong om hi. Ahi hang zia sung pan i nuntakna tu piang zo ngawl ahi bang mah in ah 1996 kum ciang na Malaysia ah pai tung ngial a, te tawh vaihawm in ah, belphum tawh vaihawm in ah Malaysia ah nuntakna haksat hu in ah hong thleng hi. Tua sung pan ah Malay pan in ah kum 12 sung bang Malay pan a sep zawh ciang in ah zi nei hong hun ahi na tawh kizui to in ah, nu ong, kei zi khat zonsak le teh uh kihi. Ka Pu Khai Kam Khai tanu, ka Nu Buai dawhsak le teh uh kihi. A cina tawh kizui in ah, a suapuipa Pu Khai Kam Khai tawh kong a i tut dawhsak ahi. Ka sia bangmah in ah Pu Khai Kam Khai te nupa zong Namdo ka pute mah hi ciang in ah a lungdam peuhmah in ah Nu Buai sa ha zang ngawl a, pia hi. Kong pia in ah a Malay pan mah in ah ni 7, kha 6, 2009 kum in ah Malay pan ah letthatna hong nei a, tua hun laitak zong a Malay pan zong innteak siam tu zong beh le phung kuama ki-om ngawl hi ka le, beh le phung kusa in ah Pupui Humpui, Pano Humpui ko, Pano Humpui ka na hi, Palian Hum Zan Lian, a mama innteak thu son in ah lungdamna ko in ah ka na kitenna a na nei uh hi. Tua zawh ciang in ah 2000 le Malay pan mah in ah om toto in ah 2013 kum ciang in ah a innkuan in ah a DV ngana tawh kizui to in ah USA ah pen theihna tu Topa na thupha pia hong hi kom in ah USA zuan to theihna 2013 pan kipan tu hong nusiat dong sia a innkuan in ah kum 7 sung khawng USA ah a innkuan hong om khawm thei hi mah ka leh ka bangkua uh ei kiziah thei ahi ngawlna le dawimangpa Satan suhsiatna vive kithuah a, khat hi ka leu Satan suhsiatna ma lel a, khat hi ka leu Satan suhsiatna ma kilel a, hih bang teng nupa a ki-it ngawl hi ngawl, a ki-it, a kihesuah ma thukum khawm thei dimdiam se, hih bang teng kilem ngawlna hong suah in ah tu bang dan tawh leitung hong siatsia ka khuangai lian bel hi ci sese hong pulak nuam hi ung. Ciang a nasepna sia koma hong son va kah kinei lo. Ama se khuanphiu hi kim peuhmah hi. Khua le tui hong puan ngom peuhmah hi. Tainin bang ka kipaupui hun, Tainin bang phuitong pa, lam bom teng a khuasung a phuitong pa om ci. Upa Vung, ei zong i lam zih phei tawng, i zih phei tawng, te mualsan i zih tawng, te i khuasung teng ah keima hanciam tuk hi. Phuitong bekbek suan tawng hoi sa lawlawm hi ci hi ve maw. Hi na phuitong bekbek suan tawng. Lam bom theampo ah a cing thei na tu theampo bang phuitong suan leng tawm bei sung khang ta. A kung lian suak ta. Leisim tu teng dal tu hi. Mawngkung le phuitong sa ama uk bel hi. Ahi bang mai na tuni a khuakim khuapa mah mawngkung a khom khat mah om hi. Phuitong kung a khom khat mah om hi. Tate se ama nial ka buk hi na tu. Ama i thai ci hong tu sa si si a sia. Lungdam kawm le khuangai kawm ina hong pulak hi ing. Ciang, India thuson sau lei le zong dik ngawl thei ciang. Tu laitak ina, ama bang hiam ci le hiam, ka bang ko se, ka haksat ka thuak uh. Pilna siamna khawng ci leng se, nu le pa, kutun le pi ngiah sauna, a haksat khawng ka panna, pilna siamna se khatna a koi hi. A khatna a koi ahi bang mana. Ka ni te teng, ka pa te teng se pilna siamna sawt to bang mana. Ka be ka phung sung pan uh zong la pilna siamna amate pilbel hi zong Topa na thupha bia pilna zong ei sang mah a thuah uh lai a hehna se sang lua hi. Tua bek dam ngawlna tua hong nusia Pa Thang i tanute zong a tanu lian bel sia le keimah a tah cian tah ngawl a hi. Cingthian Muang le Thawng Suan Cin maw. Tate ni bang zong amate a omna mun panna, amate state sung panna scholarship nga hi. Scholarship a nga hi dek hi. Hi na, tabang zana pilna cimna hong suan to hi ka leh. Topa Pathian na pilna cimna hong sawt to bang mai na, a dong cianga a thupha sanga, mailam sanga minu mipate zah thei, khua le tui pawlpi ngam le lei zah thei, a pil a cim, khansau cidam, huai kut teak kut a Topa i cidam khansau thupha hong piaksak tu tasia a kingetna nong panpui tek tu ma he tua hong ngen nuam khi hi. Tu laitak ina, a nina a nusiatsa thunget nong thungetpui tu he tua hong nget nopna hong nusiat innkuanpui, nubaite USA a om nubaite nu ta thum khawng he na khawng a he mama khawng a he mama tu hi kan le a he ko eima kihe niam zo ngawl ahi hang Topa Pathian na amate omna pa om ngawl ahi hang pa ni a hong ding a mate nu ta khawng khansau cidam a Topa hong lak sang sang na tu tasia thungetna nong phawpui tu hong ding. Ciang a nina ah Pa Kim No tu laitak Pa Kim No zong dam ngawl ina amate tatana ne sia, Mitthina mih ne tata dong tatana ne hi na a tasia sungah amate nupa zong Zangkung zato a dam ngawl ciang na tua tatana ne ah a zi Nu Nei maw, Nu Nei Nei. Biak Nei maw, a zi Biak Nei, keima a zi ngawl lai hi. Nu Biak Nei ama se Mitthina tapa dong tatana ne a, mission siam khat hi na. Tua sung pan an sepna pan na Pa Kim No dam ngawl ciang na Zangkung zatopi hong puah suah. Hi na Zangkung zatopi pan na a lutang sung a baw om ci na tasia hong tuah suah hi na Zangkung zatopi pan sia hong etsah zo a. Te zatui zatang zong hong piaksak na tu tu ka innte a u Thu Vuan, a Pu Khai Suan Khaite a Pi Kang te kunga thi ahi a, thakhat sung en hi tawngin ah, tasia zawh ciang zatui zatang na ne vun, tasia zawh ciang na a pha kei leh leh a kul ngawl tu hi, a kul le a kul ngawl tu sia thakhat a cin hi en tu hi, ci-in ah tasia tu laitak a thungetna nong sawpui tu. Amate nupa zong pumpi cidam tak tawh a tata ne, tapa dong tata da ne a, hih thei in ah a zi nasepna sungah a panpui zo tawntung khansau cidam thupha tawh a panpui zo tawntung tu le, amate nasepna sungah zong Topa na panpui a, nunei nasepna sungah thamangthang tampi takte a honkhia zo nasepna ahi theihna tu thungetna tawh nong panpui tek tu dei ung. A thumna ah, tapa Khai Bik Pau tu laitak Mali a om hi. Zi nei zo, ta zong nih nei zo ahi bangmah in ah tu laitak a sep a vawtna sungah Topa Tha Siangtho mah, Topa thu mah bulphu a, Topa sungah nungta a innkuan zong kilemna a om thei tu le, tano tunote mimal khat teh Topa phaw a, Topa sungah nungta kim thei a suan a tu, tasia ma thu nong ngetpui tu hong cil tuan nuam lai tu hi. Zawh ciangin ah tu laitak in ah innpi a ngak ka ni Niam Khai, ama zong dam ngawl in ah pension bek kha a san tasia zong a sah thang ah a vat tasia tu awl ngawl, tasia nong musah nong hehsah uh hi. Hi mah ka le, innpi a ngak ngawl kha maw, ahi bangmah in ah ama zong hih innpi sia a tate a tute up zo a, khansau cidam thupha tawh le ama thin le lung sungah hehna khuangaihna tampi takte zong khia zo a, khansau cidam thupha tawh Topa zuan in ah Topa tungah lungmuang in ah khansau cidam thupha tawh hong kepsak tu, tasia zong hong cil nuam lai tu hi. Ciang numei zamna a tuamtuamte ah tuni zong om teh hi hang, no mai mong phawksak bang thu nong ngetsak tu, tasia hong cil nuam hi ung. Ciang lungdam kona sungah, hih sungah lungdam kona ki-at zo hi. Hong nusiat pan kipan sum le pai tawh hong hi zo ci. US panin ah hong nusiat ciangin ah hong delsa ahi u le nau khempeuh le sum le pai bo a, thangui thatang bo a, na khempeuh hong vanpui u le nau khempeuh tungah zong ko na thuk kik zo ngawl ka hi hang ah, Topa Pathian in ah a za tampi hong thuksak na tu in ah, thei kong ngen uh hi. Ciang tuni dong ciang ama uh bel ahi, tu hong nusiat le tu kilah lawt a lamzih tu cia, khangnote hong hanciam u le nau te hong khapui tuitui pan hi hong i ta i tu i ma i pu i pite hong hanciam in ah lampi a dei mahmah sia, tasia inn dong, cycle lam nuam tak, tungding lam dong nuam tak a hong thetpui thei a ngim a toi hong thapaipui u le nau khempeuh khat sim tungah lungdam thu ka ko nuam hi. Ciang tuni ah, hih bangin ah thungetna i vawt theihna tu in ah, sum le pai tawh, satsiang tawh hong huh ahi, Cing Khat Khai, Dim Huai Khai tawh nau, ka puan Pu Khai Thang Hen Khai tute maw, ka sungte khawng in ah a cin nuam ngawl in ah, amate a no cik pan ah tawm cik a dang khat tawh zom pah tawng in ah, Pa Thang Lam Cin in ah a nu a pa hong nusiat ciangin ah, Thawng Cin Mang nupa hong nusiat ciangin ah, a pano Thawng Cin Mang nupa hong nusiat ciangin ah, Pa Thang Lam Cin mah na thin bot in ah, Dim Huai Khaite unau khawng sangka na tu kin pan a sep a vawt tu, a dekpi a kisap theampo se a si hi. Ko be le phung na en zo buang na, a pano Thang Lam Cin na be le phung do en na. Tuni dong misuah a hong khen to se a pano Thang Lam Cin hi. Dim Huai Khai zong tan 10 hong sak thei hi. Ciang Cing Khat Khai zong tan 10 mah hong hi. ciang Khaisuan Mung seh sangka, a sangka zang lai-ah nai ngat, i buai ka kisi to hi ciang na tang sawm a phi thei ngawl hi. Amate zong lungdam in ah, a tasia luang a Pu Thang It lungdam, lungdamna ka ci hi in ah, ama tuni in ah ngaw vok tu luk khat seh ma deihna hong si hi. Ciang innte ah panin ah sil tal kha kizong in ah, ciang tasia zawh ciangin ah numei panin ah Ni Dim Khupte, Pa Hau Puite in ah keel khat, ciang a pi Hung Pite, Pu No Tha Paute in ah vok khat, tua teng le Zing Ciang a tu kite in ah keel khat hong hi kawm in ah, hih bang ciang in ah bangkua hong hunpui, i pute hi zong, i tute hi zong, i makte hi zong tungah Topa in ah a sum, a suk a zan na theampo a za tampi tawh hong thupsak ta hen. Ciang tuni ah a sun a zan a tawlngah hun om ngawl in ah, sabalte pan kipan khangnote hi zong, u le nau kuamah theampo hong ngimsak, ankuang tu dong a hong ngimsak sabalte, tanute theampo tungah zong tampi tak na lungdamna nei ung ci sia hong pulak nuam hi ung. Ciang tuni in ah Sahpan Thang pan sum bo pai bo ci ngawl in ah, kote he ni khuangai ni ah hong bah hong cia a tatuan in ah, eite mimal theampo tung in ah tampi tak na lungdamna nei thathuak uh hi ci sia hong sak nuam hi ing. Vekpi tung lungdam. Matha ni 5, ni 6, amate a tu ni 5 hi, ei tu na ni 6 ni in ah hong nusia ahi Pa Thang Lam Cin, kipaupui ciang na Cihpi Pu vo kici, ko ka kipaupui ciang na Cihpi Pu vo kici a, i Cihpi Pu tawh kisai in ah, pianna suahna tawh kisai ahih leh, ko a tangpute ka hi uh a, ka tute hi, a pa a nu nuntak lai mahmah zong na hong bun tawntung in ah, Pu No ma, Pi ma, Nu Neu ma hong ci vaven in ah, tuni dong ciang ma a tate zong na, hi Cihpi Pu dong ciang na, Pu Awng hong ci ahih man na, hong cin nuamsak tawntung innkuan suan le palte hi ci na, ci le sa tawh kisai ah ka son nop thu hi. Tua zawh ciang a nihna ah hi Cihpi Pu, Pa Thang Lam Cin siasia innta innte ah pan kisonsa bangmah in ah, phuanphiu zi kin peuhmah in ah, hi khua hi tui beh hi ngawl in ah, ka sangkana thuh lai ci tan thong hi ve. Thuh lai ah, khuasah pan na sang kongka, an le tui zong sunsia zong kikeng zo ngawl ahih man na, no thuh laite i cinga theipuam kong lawsah sia tam lei la lawm ahih man na, thuh lai khua ah, neah thei a kici peuhmah cinga theipuam cin tu na, nu sawm uh ka nga ci thong. Tua ahih man a, i sangte tawh, sang a nasemte tawh, i tunu Siamah Dim Khup tungtawn ahi zong, tua zawh ciang na sangsia siamahte tungtawn ahi zong, hi sang huang sungah, thingkung, innta ci bangmah mawngkung ahi zong, tua zawh ciang na phuitong ahi zong, tua zawh ciang na, ngaingaw, nguhsat, singpan, a pia a ni hi zong, suan thei peuhmah suan tu. Tua zawh ciang na khaphi, mahto, a piang thei peuhmah suan tu ci sese sang inn panin ah, sang huang sung pan a hong zem in ah, sangsia siamahte tawh kituiton tah in ah na hong sem in ah, hih i sang siasia a nim dildial tu, evergreen, a nim dildial a suat uh siasia ama i ngaihsutna a lungtup hi ci-in ah pulak nuam ing. Beh dom ngawl in ah Thuhlai khuasung mahmah zongah lampi hui tengah khui tong, sang inn pan hong suan suh in ah, zato ah, zato lui pan in ah zato thah ah, tua beh dom ngawl in ah Thuhlai pan in ah hih mawtaw lampi dungah suan to in ah Thang Lamka dong, Phuitong, Heisawh hong suan in ah hih Thuhlai khua hong ziam mahmah pa, hong ziam nuam mahmah pa ahih man ah tuni in ah a kitul maw hi ung, ko Thuhlaite. Bang ziam cih leh, Thuhlai leitang, Thuhlai khua le tui, ka sangkana ci vaven tawntung hi ve. Ka sangkana ci vaven i lai sungah kum nih khawng beh ka hong ka hi ka leh, ka sangkana ci vaven in ah, hih ka sangkana tu in ah, Thuhlai ah sang kikateh hi. Sang kikateh in ah, ciangvuan a mat khat pan in ah simto simto leng tu a tul a tul a, kei bang seh 1189 seh ka ciangvuan nambat hi ve. Hi in ah kei zong seh a tul valna hi zo. 60 kum khawng a sang a ka seh a tul valna hi zo ci leng tu seh tul bangza phat uh hiam kihe ngawl ve. Thuhlai sangah sang kikateh ahi hang, Thuhlai sang puat uh a ci siasia ka tupa Thang Lam Cin beh om zei. Tua ahih man ah a khang masate zong Thuhlai sang puat uh, ama za Thuhlai sang puat uh, khua le tui puat uh ci siasia kam khat zong nging ngawl. Ahi hang ama tung pan ah, kipaupui tah leng, kipaupui them leng thudang sanga, i Chingkung suan tu, Chingno suan tu, Chingnganam Cin suan tu, ci teng beh mah seh, son bel in ah a kinei thu hi a, hih Thuhlai pan, khuasah pan ah, hih khuasah pan zong na Thangmual dong lam hui ah, Chingkung, cin thei cin lo kicing in ah, a nungta zong om tu, a ci zong om tu, beh dom ngawl in ah, hih ama i nasepnate datpung zai in ah, laitungah ten tu ci leng zong ten ngawl tu, ten ngawl tu. Mite hong heh tu kisam ngawl hi. Pathian nih hong heh tu beh kisam hi ci thong hi. Tua ahih man ah ama nasepna siasia, tangpi tangta na kihehpui zo ngawl. Ngamsung ngampuan a kihehpui zo ngawl. Sum bangza bo tu hiam, sum pul tung hi deh tah ngawl hi. Tua ahih man ah a zi tawh a ta tawh a kisiat hun hun tampi tah om tu. Hih ama khua le tui hong puan nop hu, ngam le lei hong zun nop hu in ah innkuan sungah a kisuhduh hun tampi tah om tu hi. Hih hong tatte hong son ngawl in ah, sum pul tung hi ngawl ahi hang, sum bangza kisam tu hiam? Phuitong suan na tu bangza kisam tu hiam? Mawngkung suan na tu bangza kisam tu hiam? Khaphi suan na tu bang kisam, singpan piu na tu, ngaingaw piu na tu sum bangza kisam tu hiam? Ci siasia hih sungah inn tote tawh na vaihawm in ah, hih i ngam i lei seh nim dildial ah hong koi nuam, i tupa hi. Thuhlai sangah sangka kitam peuhmah hi ka leh, sang a chinbot, Kawl Mangte na alma mater ci, meikhen ciangdaw ci. Tua siasia alma mater kici in ah, ei, meikhen ciangdaw ci a chinbot a chintoi siasia ama bang mu ngei ngawl khi hi. Tuni ciang dong ama bang mu ngei ngawl lai khi hi. Tua ahih man ah tuni khangthahte ka thato nopna ah, hih tupa Thang Lam Cin bang in ah I alma mater, meikhen ciang dawci a chinbot tu le ngam le lei, khua le tui a zun nuam, a puan nuam tu mi tampi tak hong piang ta vun, hong piang thuah ta vun ci hese kithatona hi hena. Tua zawh ciangna i thungetna zong hi le ka uh hi ci sia, ngam sung om, ngam pua om khangthahte zong tunina hi mun panna i thato nuam a, hi tupa Thang Lam Cin i khon ni i zui tu tampi tak om hi, thupha tampi tak om hi ci thu i son nuam. Tua zawh ciang a kha bel sangah bang ziam ci le ama i la dei taktak khat om a, ama i la dei taktak khat om a, ta sia se a nasepna panna ama na a lot hong sa hi ve. Lengtong Pau No i a phua, tunung kum 14, kum 15 lai khong a a phua, nim na dildial e, nim na dildial e ci a, hi ei i pianna khua le tui a ngai ngawl ina ngamdang leidang a pai kihi ngawl a, sum thalaw pai thalaw tuna a kipai, ngimna khapna hahsatna thuah mangvom mangkangte thuneina nuai-ah a diang va lemte kihi a, Topa awng, Kawlngam vai hong hawmtan, ngam nuam ngam pha suan na tuna Topa na thu hong neitan ci a a phua sese ama a nasepna pa hong sa vai ve. A lot a hong sa, inn tung pa hong sa, thingkung tung pa hong sa vai ve. Hi na, ta sia ci tuni-ah sahngawl phamawh hi. Sahngawl a phamawh. Tuni na sa baleng mu thei ngawl tu. Ko thuh laite, a pute mu thei ngawl tu ka hi uh man na, hi a mai la dei bel le a mai a lot a anga, ko a lot nga zo ngawl, a mai a la a lot a anga, tua tungtawna ama kikhuang kho ina, a nuntakna ahi manina, thu tampi tak i son tu zong om lai hi hi ka le, hi la sa ina, i thusonna le lasahna thuh lai panna kong nei tua, tua zawh ciangna ko hun a bo i hisah tu maw. Ina i sonna thempo ah i biak Topa na thupha piahsah ta hen a, ama bangina ngam le lei, khua le tui, minam a it tu khangno a za a za a tul ina Topa na hong pia ta hen. Thiangtho vanglian kong biak Pa Pathian, na min thiangtho in na vanglian ta hen. Vantung na deihna kicin bangin hih Cihpi bangkua kong biang sungah hong kicingsah ta in. Vanglian Pa, hih tupa Pa Thang Lam Cin kum 50 khualhawlnate Topa nangmah in pha na sa a, kote a tu-in hun tomno hi hi ka leh, vanglian Pa Pathian awng, Topa ngam le lei, khua le tui, minam a tu-in na lianpi tahte Topa ama aituamin sepzawh vawtzawhna thupha nong pia a, kote mit tawh in mu in a nga Topa nangmah in nong musah manin zong na tungah lungdam thu kong pua uh hi. Amen. Vanglian Pa Pathian awng, Topa sumpul tung ahi bua a, vanglian Pa tuni in ama aituam sum tawh in Topa, hih thulah ahi zongin, khuasah pianna khua le tui ahi zongin, hih lampi dung theampo ahi zongin Topa tuni in hong puana, hong zunna, hong zepna teng theampo Topa nangmah in hong teptesah ta in a, vanglian Pa Pathian awng, ama bangin hih Sizang khangnote, Zomi khangnote, ngam le lei, khua le tui, minam a it uh mihing tampi tak nong piansah lai na tut zongin nangma ii khut sung ap in thu kong ngen uh hi. Vanglian Pa, ama in zong a dei cimin zun man ngawl, zem man ngawl, pua man ngawl hi ka leh, tuni in Topa hih melhek ngimnamte a kipan in hih khangno khangthahte in ama khoni zui in hih development tawh khantona tu tawh kisai in a uh bang, a kin bang, a sep bangin a khoni a zui tu in Topa khangno tampi tak nong piah lai tu zongin Topa hih mun panin kong ngen thua uh hi. Vanglian Pa Pathian awng, Topa tuni in hih ama nuntaknate tom hi ka leh, Aw Topa, a zi nuntakna, a tano thumte nuntakna mahmah, aw Topa, a zi a tuin, a pasal tanote a tuin, pa hong hi ta in a, lamlah in thupha nong piaksak tu nangmah i khut thiangtho sung ap in thu kong ngen uh hi. Vanglian Pa uh Cian Ong, Topa, innte ah Pu Tun Thawngte nupa thupha nong piaksak a, tapa li le tanumei nga pawlcing tah, umcing tah in Topa, thupha nong piak manin zong hih thute hangin na tung lungdam thu kong pua uh hi. Topa, hih tanote, aw tapa tanute, a tuhna zamna munte ah Topa thupha hong hisak ta in a, Vanglian Pa, nangmah in hong kithuahpih in, nangmah in lam hong lah a, nangmah Tha Thiangtho i kalsuanpui tu le tate innkuante ahi tu in zong Topa, nangmah i khut sung ap in Jesu ka Topa min tawh in thupha ka kipia uh hi. Tuni in a tatuan in Topa, hih Sia Kim No damngawlna hangin zong Topa, Zangkung zuan in zato bel in Topa om laitak ahih manin, tuni in Jehovah Rapha ka Pathian, damna Topa na hihnate hong musak ta in a, zato kilah kik tak ciangin operation vawt kul ngawl hi ci-in damna thiangtho, pilna thiangtho tawh hih a mission field ah a zot kik theihna tu in Topa, nangmah in thupha hong piaksak ta in. Tuni in Kawlgam sungah a omte theampo hi zongin, Mali leitang tungah a omte hi zongin, ngamdang leitang, US leitang tungah a omte hi zongin Topa, mimal sim nuntakna ah Topa, nangmah in mitnauta bang hong cing hong kem a, thupha hong piaksak a, Vanglian Pa uh Cian Ong, Topa, hih Pu Tun Thawng i suan le pal, ci le mute theampo maimang ngawl in, khuasua in, innkuan luttang, inn lutsuang in Topa, innkuan nuntakna ah nangma khutma kimu in thupha nong piaksak kim tu in nangma i khut sung ap in thu kong ngen uh hi. Vanglian Pa, nangmah in tuni in hih sungah, hih bulletin sungah a kipulak theampote Topa, nangmah in na tel, na he, na musiat hi. Tua ahih manin Topa, kisapna bangin vantung thupha hong piaksak ta in. Leitung thupha hong piaksak ta in. Leitung pumpi cidamna hong piaksak ta in. Thinnop lungnopna thupha hong piaksak ta in. Mavan daupai mainawtna tawh in Topa a kalsuan, nangma sungah a lungkim, nangma sungah a kalsuan thiam tanote, innkuante ahi kim tu in, nangma i khut thiangtho sungah ap in, thihna ngal zo thokik Topa Jesu min suang thu ngen ung, thiangtho Vanglian Pa uh Cian Ong. Amen. Amen. I Pa Tun Thawng, a nu Ngiah Cing, Ngiah Saute, Bangkua Kong Biang le i innpi ah Sahpan Thang pan hong pai a kum a theampo tungah lungdamnate a pulak masa nuam hi. A nina, North Carolina suapuipa Thang Lam Cin tawh kisai in ah, online panin ah hih U Lian Kam i a puah teng zong kei bang ni vei bang en ing. U Cing Uai, Siamah Uai No i a puah teng zong en ing. In ah hih bang vat tu zong in ah, a kingaihsun ngawl hi. Ahi zong a piang theampo sin ah Pathian na he hi ci-in a ngaihsun ing. Tuni ta zong thuson tu sia, Siapa Emeritus Pastor, Siapa Bawhna, bangbang po hi zong nangma kilawm tu ni hi ci. Hih bo pa Bawh nangma kilawm zaw tu ni hi ci-in ah ka pa ta na kikhin khu hi. Tu sia ta kizui in ah, Sia Hang Pu zong om a, inn ta thulai pute a son teng zong kicing sa ing. In ah Lai Siangtho sim ma in ah tuni sia Lai Siangtho tu kihanthawn ngawl zaw sia na. In ah, ei lam a ci om tu, thang a ci om tu maw. In ah hih ama nasepna sia keima kuta i keima mama pai in ah, nidang sia thuantah in ta a ci bangma, Sia Hang Pu ci bangma thuantah. Pu khawng ci, Thuantah Cihpi khawng ci maw. In a kha bel tah ciangin ah ka zian suapuite tawh na siam hi man a Facebook min ci Sawlam ci hi. Na saw ei mai min i piah bang maw. Tua hi manin ah tuni ta Lai Thiangtho zong i bulphu va ve tua. Hi ka le, tuni hi zo ciang zongin ah, Sapa Bawhma na kei hun hong pia hi, keima zong na hun pia kik hi tawng, Pa Bawhma, Peter pa na pia ka tawm aw ci en ka ku zo hi. Topa na thupha piaksak ta hen. Hei pai maw. Korinte nihna a lian 5 a no 1 le 2na hi a, hi Paul i Korinte tunga lai a thah bangmah in ah, i pumpi ahi hi leitung bu hong kisia ahi leh a tawntungin a kiptu mihing khut tawh a kivawt ngawl Pasian vawtsa inn khat i nei hun lam tuni-in ah, hi suapuipa Thang Lam Cin Sawlam tawh kisai, amah na het nawn ngawl tu kei, leitung a nungta lai eite in ah mihingte vawt ahi ngawl kham innpi Jesu i hong vawtsah tuate a lam ente kihi hi ci-in ah Pasian kammal tuni-in ah lungngaitu i ngaihsut tu-in ah hih kammal a sim hi tawng. A za ngai khat sim, Kha Siangtho na hong paupuite ta hen. Amen.